Hans. oladigan deb turdi. Xo'sh, amsapsi. Xo'sh dadisi. Ama bugün sen bilen böyle işlemesek olmaydı da. Yaxşı mısın küçük kral? Yaxşı mısın? Yaxşı mısın küçük kral? Yaxşı mısın? Yaxşımısan Çom Kraus? Yaxşımısan Kichik Kraus? Bakmi kechikding go qadrligim. Kunduqi andili chiqdi go. Nadi kechikman? Biz kutishib bo'lgan go. Tong atqandan tortib qarang'i tushkichi men ishing kerak. Shunda qilganingni men senga yordam beraman. Bo'lmasa ashqo o'tir etinglar nima qila olaysan, ha? Yoki org'imoqda to'rt o'timning ikkisini bersan bo'lamdi-ya. Texi sapandımı verip tutsam ben. Boşunda kişilisten nemi kıgılı buldu ha? Eras. Ama adam öz ara yardımlaşıcı. Küçün yetişici işiş gerek de. Çoğun Kraus köprek küçük kalsa. Küçük Kraus azrak küçük kalsa. Diyekalla bir yardımlaşıp olur da ha?
cevap. Onun yani 2 gün işlep versek yeşemli gelir. Verip bizimizin yerine aydayımız. Şunda, yani 2 gün işlesen yakşembe yetip gelirdi. Ama işlerimni tügersen boludu. Bommasa yakşembe günü atlarımni işletemen de ham xiyal qilma. Sapınımni işletemen depme oylama. Özün bilirsen, men deginimni qiladigan odam. Beşiba ayık yok işlavlan, mening xoşam yok. Biz o'zaro yordamlashishimiz kerak, ha? Degin filmin. Şart. Hemmisini ettim. Hemmisini ettim. Bunda değişikliğe yol koymayman küçük Kraus. O kotur at sineki. Boldu kal John Kraus. Boldu. Boldu. Undaq demang dadısı. Hemmisini ettim. Hemmisini ettim. Hemmisini ettim. Ben sana şunu aytib qo'yan kichik Kraus. Bu gapni ikkinchi tigi cho'ma. Agar endi deydigan bo'lsang, etingni chanab mashar ham qilib qo'ydiman. Gözünü parayda dadısı. Korkturman de. Kommt alle Nahrung her, drum gehört
Hoşçakalın. Makul. Johnny, biz mazur nöye ketimiz. Qaranglar. Dadanglar kelyapti. Kaltıkken sen küçük Kraus. Karamak işleyi tutuncumum. Ha, shundoq. Nega ayran bo'lasan? Hammasi yaxshi batolsa. Hammasi mening otlarim. Hammasi mening otlarim. Yana bir tafakkur qilay. Otlarimni bo'g'zlab desam, hattoqla. Qarab tursan, unda yetimni menisi tushunibsan. Balalarım, sizlar yavranglar. Apa mazur ne? Apa, tuz var mı? Evet, tuz kalmadı Johnny's. Onun azırak versanchi. Azırak mı kalmadı? Rüyüsüzde bayramıdım tuzsuz otlasak olmaz. Ne? Etimiz öldü. Endi qandaq qilamiz? Bu kunlarni qandaq o'tkazamiz? Bugun shahar kirib otning terisini setib kelaman. Bugun bozor kuni. Uning terisini qurib bo'pti. Terining puli bir qadoq o'nga yetib boshladi. Eshib qog'iniga tuz og'ash kelaman. Ko'ncha mozozlog'i ter kerak. Anisining terisi yomon emas. Buni sen mi bilasan? Bir poch ot terisi nimaga yaramoqchi edi? Unchalik pul degan birdamdala tugamamdi. Itimizni qarab turib o'ldirib qo'ydi. Arz qilmaydigan bo'lsangiz, heliq cho'nkiroq sizni butunlay vayron qilib ketadi. Uqdingizmi? Uning ustidan arz qildimsan? Ash cho'nkirovsini ustidan kent kishilarning hammasi buni oqibati yaxshi bo'lmaydi deyishyapti. Undaqda bizni texim nasbasidir. Har nima degan bilan adolat degan nima bordi? U shunda bir xil adolat cho'nkirovga taalluq, yana bir xil menga taalluq. Biz uning tankilalamdiq. Tersi uzoqroq qilib keladi. Amanlik qilay. Xo'sh bolalar, xo'sh. Kechiklam atalgan qaytib kelaman. Xo'shamiz opsi. Xo'sh dadasi. Xo'sh. Qizing so'z qanaqa? Xo'shamiz.
Xo'sh, xo'sh. Dada chaqirib keldingmi? Xo'sh. Xo'sh, dada. Yaman şu. Tün ögünü beni götürüp yürüttüm. Bana bir gün ben seni götürüp yürümem. Sana bir nakşe edip vereyim. Hem hiç nakşe etsem koşalığında uçkanda hiç yapattım. Zieh, brauner Zieh, im Sand bis an die Knie, schiebt dich fein in deinen Kahn, wir wollen in die Stadt fahren. Zieh, brauner Zieh, setz an, Pferd, setz an, spann alle Kräfte an. Özümüzün yağmurdan daldık alaylı. Bomuz yol olup gidiniz. İşimizin yol kılıvetli o. Hans, sen hazır muşundaklı avaz çıkaralaydıgan bop kaldın. İlgiri, sıcakta sancımı. Biz şehir dervasını astağında, şehir dervasını akılıp kesip çatak olmaydı. Eğer şındak bop kalsa, ölçep tütüneş doğru keldi. Yavumsa dümen verip yatamız. Bizini kotalardı koymaz. Ameliyat yaxşı adamlar var. Pom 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 pom. Pom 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 pom. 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 Ben bu turqum bilan haqiqandaqim ko'rinaman. Sargardonga o'xshab bo'la olaymi ya? Mashina qilay. Yaxshimisiz? Yanchishim kerak. Yaxshi turibsiz, qadrli xonim. Eski buyurma, avar qildigan bo'ldim. Qarang tushib ketdi. Asla bu yomg'irda men o'rmonlikda ezib qoldim. Şuna mishal qo'nsammikin deb edim. Bastim qusag'ili azroq pahal bo'lsa bo'ladi. Uyda erim yo'q. Nasılmış odamlarni qo'ndiramayman. Salad olsun yatay.
rənjim o. Adis, sən mənə yastıq boğun. Mundaq kütülüş kim erşalsın, nə? Деген, sen bu yerде yetip kapsan go. Men ormanның o tarafida yoldan ezip kaldım. Eyip buyurma. Bu yağmur. Tana soğuk, ökürüp ketili. İmtihan hoşal men. Bu kesinім obdan kız aldığım buldum. Oy, xotun, öyle meyman geldi. Qani. Qaytib kepsiz go. Qaytib keldim. Qanda? Xoş oğasa xotun. Vay, xoş olmamdıgan. Yaxşı turibsiz xanım. Nim qarab tursan kichik Kraus. Ötmay otta, tatınma. Otta. Xotin, bizga jigidek bir nim bermamsan, ha? Sizga gerek bir nimani etmagan. Men tek sizni at qaytib kelam kelepsizmi? Nim borsini at chiqar. Jinimni jaqtoyg'azida bu o'tdik. Biri olsa putumda g'ajab aram bermaydi. Biri olsa cho'ng kep qilib putumdan tushib qoladi. Yanala yalan oyoq mang'inim tuzikkan. Uyda mushiningdan boshqa narsa qolmabdi. Unda olsa nim bo'lsin yaptirli birodar. Sen yemeysen go. Meylemse. Nime o? Bunun ikisi bir sehirgen. Nime? Nim dedim? Bir sehirgen. Oo, bu kaltışken go. Şundak. Onun nimde atmanını uktun mu? Bayı o. Mundak soğuk kalan tamak nimanlar dedi. Şundak mı? O kavap. Belak. Yani bol çıkıra alaydım. Sen beni ahmak gör adamsın değil mi? Yok.
Berip tamlaş qarap bak. Onun nimba. Qarap bakın. Sen eğer meni ahmak kılıdığan mısın, lalmışını aydığanda gaydap çıkır itimen. Qarap bakıp önümü de. Altı sekri gelgen cimo. Vah, adamın hıyalı kimde eş olduğu bu. Ola, ili be. Bu hanım azrak tetip baksın. Sizler yanla. Menin kusugum yok. Sen neymiş kıymeyse? Bob temse, işgelen toygu ceyli. Sendimi muş sekrigen önürü boğan biz kalsı bop gitettiken cüme xotin. Sekrigen dar demanne beşik silevettim neyme hacep ustab ketip barman go. Ustab kettin mi? O nimdeydi? Anla bakay. Nimdeydi? Usunun konundakini tepikti. Au bulunda 6 botolka vino badaydı. Altısı mı eken? Altısı ke. Oy, vino etke. Anlavatam sen xotin. Endi yatqınız tüzük miki? Muştatdı marak içemsiz. Vino etke. Bu tazı men yaktırdığınım dinken. O bunu kanda bilgendi. Menen sehirgarimden bilmeydiğini yok. Sen bir albas çıkaralım sen. Sen korkmaydıgan sen. Korkmayma. Herkes korkmayma. Emdi sandıkını açsan alvasını görsen. Sandık ne? Şundak. Emma sandıkını ağzını çim tut. Bomsa o kışıp ketidi. Boldu açman. Kömeyli koyaylı.
Ay Allah, sal qo'rqanchaqroq keladi. G'alati maxluqlarni ko'rishdan qo'rqidi. Açmang deymi? Yomon bo'ldi. Endi sandiqni ochqin. Ay Allah. Men ko'rdim. Dal o'ziga. Qaltis dehshatlikka. O, cherkovdagi popqa qo'yib qo'ygandek o'xshaydi-ku. Xudo haqqi, endi sandiqni ochmang, ha? Endi ochmayman. O alvasıdan qo'rqyapti. Mening endi uni ko'rgim yo'q. Albatta, alvası deganni hech kimdan ko'rgisi kelmaydi. Ihr Mädchen nehmt euch wohl in Acht, solang ihr Jungfern seid. Betrogen müsst ihr werden, so klug als ihr auch seid. Betrogen müsst ihr werden, so klug als ihr auch seid. Men buni sekreteringga qiziqib qoldim. Zodi qancha deysa? Pulini men beray. Masalan, men xalta unga tegishamsiya. Biroq uncholar uni ne qo'ysa, oshliq omburing qachon kichikdi. Mening nədiki açlıq ambirim bo'lsin. Bu g'alati ishkan. Oshliq omburingmi yo'qmi taqa? Bu anisining terisi. Onisining terisi? Uni ati bazaga prostituta deyman. Boldaqal, qadrligim. Bu sekreteringni men qoldirib ket. Men seni obdan rozi qilaman. Unda o'z mayli. Şundaq eğirken işledikse taş okşaydı. Erip ülel dedim. Bu sandık ne? Dereye taşlayın. Evet, kişigimni
Onun aldırıp verip kalsak pek yaxşı. Ekip baramızsa umum eylemez mi? El kalıbas testil sandık dikende. Bu ne hazır der arkadaşlar. Hazır kışvetsen boğduk. Una boz başı iş görsen boğduk. Bu işlerimde başkaları dep koymaydıgandalar. Yakay. Bu işlerimde el cemaat kılıp kalsa men ötü geçkenim şu. Ben isminizni bilmeydigan tutsam Pop efendi. Rastile dememdilar. Hatırcan bulun. Nahit yaxşı. Bu ayağımni sizliği verey. Bu tehe yep-yeni ayak. Hiç kısı yok. Asıla. Anak bula. Kim koptan kiler mi? Ovdan keledi. Ovdan keledi. Xudoga emanet. Rahmet sizge Pop efendi. Boşansa. Bizning anızda muşuncha ola bir narsa tegishib oldi. Ma bo'lgani vallahi yesin. Ma yağlasını kapsatsın. Ma ayakını Jones kaysin. Ma ütükünü Kichik Raus kaysin. Sürlengen sammu batıqı. Bir botolka vino. Mana ma bir xalta oshliq. Ma pulga anısdan yana birini setib olamiz. Peki bir xalta tuzum bor. Bunu çok Kraus kalsa çokum xafa oldu. Biz bir at bilen de berip ketdik de. To'g'ri, men uning haqiqiy ahvolini demayman. Biz yangidan at setib olsak, u baribir xabar topadi. Mana joyingiz. John Krausnikiga berib kel. U bizga kurasini berib tursin. Buldu dada. Yaxshimsiz John Kraus? Dadam meni siznikiga kurisini berib turamkin deb evatganti. Yeni onu so'rab, yeni bunu so'rab, ajabmi to'yg'izib etdinglar-da. Sizlar biror ish topolmaysizlar. Sizlarga bekorga bir narsa berib turolmayman. Uqdingmi? U bekorga bir narsa demaydi. Ko'ri deysa. Ko'ri nima qilasizlar? Qazinglarni kimdan sizlar? Dadam bunun pul kemligidek. Dadan ko'ri bilan pul kemligidekmi? Bu qachonlarni ko'ri bilan pul kemlab baqqan? Ha? Buni ko'rib kelsam bo'g'dik. Buni hammasi rost qilma. Aha, o'zing qarab baqmamsan. Nalitining hammasi rostkan bu. Yag'anlab qo'yganmisan taqa. Mashula pulni nerdan topding? O'zichila kep qoldi. Mashula pulni sen qayerdan tekkan berdi? Menga jin deganga uchrashmadi. Degina. Bir g'azinni uchratdingmi ya? Yo'qsa. Mendek bir bichariga g'azni uchraytdim. Bunda qish cho'chaklarida bo'ldi. Mana. Mana, ikki. Maya qo'yinglar. Hammasi birasini urib o'ldiribsan-da, men sizni so'chib chiqaraman. Men emas. Mana sen bizning anasini urib
өлтіріп әттің. Baba tekken o itinin kepini qanmaylık koy. Чоң Краус, менің қолымға пұл кірді. Маңа яны мұшында yoğan сөз айтқан болсаң, шәһәр кіріп қат өкәт шақырып шығыме. Kraus. Болды. Әмді pulның kepini qilishayli. Bu pulni әм tapdың. Әмсі атның кепіні қылшайлы. Бұл пұллар шымдан кәген. Anısından gelgen mi? Hə, anısından tersinden. Was hat er denn? Was der Teufel, was der wieder ausbrütet. Hat er wirklich für die Haut seines winzigen Gaules so viel Geld bekommen? Seltsame Dinge kommen in der Welt vor, das stimmt schon. Oder der Markt ist besonders gut dieses Jahr. Dann würde ich für die Häute meiner Pferde... Ich könnte mir 8 neue kaufen. Und die Scheune vergrößern. Ein Dummkopf würde ich's nicht wagen. Ich werde die Häute zu Markte tragen. Alle meine Pferde! Alle meine Pferde! Hey, du! Meine Pferde! Hey, los! Wo willst du hin? Du machst mir meine Pferde zu Schanden! Halt! Wenn ich zurückkomme, bezahle ich dir alles! Du, halt an! Du! Halt an, das sind meine Pferde! Du Luftgut! Du! Hey, ja, lauf! Lauf! Seltenheiten, Kostbarkeiten, deine Mützen, schöne Spitzen, zieren das Gesicht. Seife für den Bart und Seife für die Hände. Seifenkugeln und Seifenfellstifte. 21, Madamchen. Seife für den Bart und Seife für die Hände. Seifenkugeln und Seifenstifte. Seife für den Bart und Seife für die Hände. Seifenkugeln und Seifenstifte. Kommt er schon hier? Schwefelhölzer. Schwefelhölzer, gute Schwefelhölzer. Fische muss man gegessen haben. Schwefelhölzer, gute Schwefelhölzer. Schwefelhölzer. Komm, lass uns gehen. Das ist ja nichts. Aber ja, Mama, wir werden noch eine Tasse Kaffee ziehen. Essig, schöner Wein essen, meine Damen. Ja, eine Flasche. Beste Qualität. So schön und wollte ihre schwarzbraunen Haare so schön. Sie da kam ein Szenenlicht hinten daher und sah die schöne Anna, die weinte so
Seifenstücken und Seifenkuh. Heute. Wer kauft heute? Leute. Heute. Wer kauft heute? Schrei nicht so. Zeig lieber deine Häute. Da hast du. Heute. Leute, wer kauft heute? Lass mich mal sehen. Hier prüfe ich die Haut. Schreib dir doch eine andere. Da, fangt auf. Und hier, fangt auf. Und hier, die letzte. Na? Gute Häute hast du, Bauer. Was willst du dafür haben? Einen Scheffel Geld. Für 20 diese Häute. Nein, einen Scheffel für jede Haut. Bist du toll? Kaufst du mir das Geld scheffelweise? Leute, wer kauft heute einen Scheffel Geld für jede Haut? Einen Scheffel? Der will uns zum Narren halten. Heute! Einen Scheffel Geld für jede! Ihr wollt deine Hauskerben, dass ich grün und sauber komme. Lasst ihn davon! Hinaus mit ihm aus der Stadt! Ein kräftiges Tier, Vater. Ja. Hat er nicht einen Kopf wie unser Hans? Das wohl. Aber einen breiteren Rücken. Nun haben wir es geschafft. Das werde ich dir heimzahlen, kleiner Klaus. Zum Narren hast du mich gemacht. Deine Schuld ist es, dass ich meine Pferde erschlagen habe. Ich werde dich ertränken, kleiner Klaus. Du sollst mich nicht mehr zum Narren halten. Wenn du vom Felde kommst, ganz alleine gehst, werde ich dir von hinten einen Sack überwerfen. Keiner wird dich hören. Keiner wird dir helfen. Keiner! Der Herr, der schickt den Jockel aus, er soll den Hafer schneiden. Der Jockel schneidet den Hafer nicht und kommt auch nicht nach Haus. Da schickt der Herr den Pudel aus, er soll den Jockel beißen. Der Pudel beißt den Jockel nicht, der Jockel schneidet den Hafer nicht und kommt auch nicht nach Haus. Da schickt der Herr den Prügel aus, er soll den Pudel schlagen. Der Prügel schlägt den Pudel nicht, der Pudel beißt den Jockel nicht, der Jockel schneidet den Hafer nicht und kommt auch nicht nach Haus. Da schickt der Herr das Feuer aus, es soll den Prügel brennen. Das Feuer brennt den Prügel nicht, der Prügel schlägt den Pudel nicht, der Pudel beißt den Jockel nicht, der Jockel schneidet den Hafer nicht und kommt auch nicht nach Haus. Ja, jetzt hab ich dich. Nein, großer Klaus. Komm, ja. So, jetzt wirst du mich nicht mehr zum Narren halten. Ertränken werde ich dich. Ertränken. Taram tam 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 tam. Taram tam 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 tam. Taram ta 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 ta. Es wird wohl gut sein, wenn ich hineingehe, bevor ich weitergehe. Ich will meine Seele stärken. Entwischen. Kannst du mir... Da hilft mir denn niemand. Soll ich denn wirklich sterben? Es soll wohl kein Glück mehr geben für den kleinen Klaus.
Sieh da, ein lebendiger Sack, was es so gibt im Leben. Na nu, steckt da einer drin? Hilft mir denn keiner raus? Du bist, kleine Klaus? Wie kommst du denn da hinein? Mir dreht sich alles vor den Augen. Er will mich ertränken, der große Klaus. Reben. Er will mich ertränken. Er glaubt, er kann sich alles erlauben. Nur weil er der große Klaus ist. Komm, schnell weg hier. Na und dann, wenn er sieht, dass ich weg bin. Warte. Wir wollen ihm die Suppe versalzen. Steine soll er schleppen. Mach auf! So. Schnell weg hier. Nun schlepp du deine Last. So, nun geh deinen Weg. Komm, kleiner Klaus, du dreckige Laus. Seltsam. Meine Seele ist erleichtert, aber der Sack ist schwerer geworden. Vielleicht beschwert die Angst den Leib. Hörst du mich, kleiner Klaus? Jetzt klappern dir die Zähne, was? So. Nun ist es aus. Jetzt wirst du mich nicht mehr zum Narren halten. Fahr ab, kleiner Klaus! Weißt du, Preben, wenn man dem Tod so nahe gewesen ist wie ich, dann merkt man erst recht, wie schön das Leben ist. Ja, ja. Jetzt ist es Zeit. Ich gehe ins Dorf und sehe nach dem Rechten. Bleib du hier. Mal sehen, wo der große Klaus steckt. Bis Sonnenuntergang bin ich zurück. Was denn? Hab ich dich nicht ertränkt? Ja. Ja, das hast du. Aber wo hast du all dieses herrliche Vieh herbekommen? Das ist Seevieh. Ich will dir die ganze Geschichte erzählen. Und ich will dir auch danken, dass du mich ertränkt hast. Ja, nun bin ich oben auf. Bin richtig reich. Ja, das kannst du mir schon glauben. Ja. Und mir war ganz schön bange, als ich in dem Sack lag. Und der Wind, der pfiff mir um die Ohren, als du mich in das kalte Wasser warfst. Ich sank gleich zu Boden. Aber ich stieß mich nicht. Ja. Da unten wächst so schönes, weiches Gras. Ja, auf das fiel ich. Weiter, weiter. Und dann, denk nur, wurde der Sack geöffnet.
Eine liebliche Seejungfer im schneeweißen Kleid und mit langen blonden Haaren nahm mich bei der Hand und sagte, bist du der kleine Klaus? Ich nickte. Und da sagte sie wieder, da hast du fürs Erste etwas Vieh. Eine Meile den Weg aufwärts steht noch eine Herde, die ich dir schenken will. Und auf dem Grund des Flusses ist es so schön mit all den Blumen und dem frischesten Gras. Die Fische, die im Wasser schwimmen, huschen dir um die Ohren. Und was das für Vieh ist, das auf Gräben, Feldern, Gras. Ich will auch so schönes Seevieh. Ich auch. Aber, großer Klaus! Aber... Großer Klaus!